Siapa? Rokok. Kenapa ya? Mil. Yang gede ya? Ya, itu. Nah. Ini kembali. Ya, Om. Makasih ya. Eh, Bang. Lu beli rokok? Enggak, Bang. Aduh. Iya, disuruh bapak, Bang. Utang mana utang? Utang. Eh, sini sini lu bang. Ini, Bang. Udah bayar utang. Ini dulu. Ini 1.000 deh. Ya, udah, Bang. Saya buru-buru, Bang. Ini 1.000 deh. Wah. Lagi kita berdiri. Wih, aku bego nih. Tuan gua. Eh, bro. Tambahin dong. Apa, Bang? Tambahin dong. Gua mau mabok nih. Mau mabok, Bang. Ya. Kamu mau mabok apaan? Ayam gua mau beli ayam. Tambahin dong. Kebetulan bagi ini gua mau minum. Ngalung dulu juga. Abang kurang berapa? Kurang banyak sih. Jadi sih, ntar saya tambahin di tabang. Bener nggak? Iya, ntar saya yang beli. Tabang tunggu sini aja, saya balik lagi. Gua tunggu sini. Iya, duitnya abang sini. Terus saya tambahin kurang-kurang Awas lah, gua cari ini tongkrongan di sini kan. Iya. Nanti saya balik lagi. Sini, tabang. Nah, Ya, abang tunggu sini dulu ya. lu- Jangan lama-lama. Ya, abang duduk dulu, diam Iya. dulu di sini, udah duduk dulu. Jangan kemana? Ayo tak ngambil motor. Jangan lama-lama. Iya, Bang. A few moments later. Mana nih anak kedua anjing. Wah, ibuin kayak ini buset. Gua harus setengah jam gua nungguin di sini nggak ada. Aduh. Bangsat emang. Wah, gua beneran dikibulin nih. Awas aja besok kalau ketemu gua mati kamu. Catat nama gua, jangan nama dia. Gua yang masang, lu yang kena. Lu yang ngajak makan, gua yang diajak kamar. Iya. Iya. Lu yang makan, gue yang gendut. Dia yang mimpi, gua yang basah. Gua yang enak. Lu mati, gue party.